Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin halo lansamentu ba livru ho títulu Vida Rezisténsia Timorense, ne'ebé hakerek husi eskritór Rosa Amaro. Hoje é um dia muito feliz para mim, mas particularmente para os elementos do Grupo de Maio de Ermera, pois culmina aqui o longo processo que foi a construção deste livro. Serimónia ne'e hala'o iha edifísiu Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense Dili. Antes realiza serimónia ne'e hahú ho misa ne'ebé prezide hosi Padre Pároku Balide, Ângelo Salsinha. Iha omilia, padre selebrante hateten, timoroan ida-idak tenke iha kompromisu atu implementa Maromak ninia liafuan sira, hodi implementa ho domin, hodi kontribui ba dezenvolve Timor-Leste. Selebra kada tinan aumenta nia selebrasaun, timoroan ida-idak tenke reafirma liafuan ida-ne'e. Maromak hanoin ita, haraik bensaun mai ita. Kuandu liafuan ida-ne'e sai prinsípiu no moris iha timoroan ida-idak nia fuan, la iha ema ida triste, tanis, ta'uk, rende hasoru tantangan sira, dezafiu sira mundu ohin loron nian. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu AMRT, Jorge Alves Oemoris hateten, AMRT nu'udar fatin atu prezerva no memoriza luta rezisténsia ba libertasaun pátria. Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense hanesan fatin ida ne'ebé hakerek ruin ho raan nian istória durante tinan 14. Ami hakarak hato'o ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak fatin ida-ne'e, fatin ne'ebé mak lulik, i fatin ida ne'ebé ha'u ata ho funsionáriu sira tomak, ami servisu kalan, servisu loron. Ami la iha koñese domingu, la iha koñese sábadu, la iha koñese loron ida ne'ebé Estadu RDTL elojia ba loron boot sira. Tanba sá mak ami tenke servisu? Tanba veteranu barak mak mate ona, sira la hakerek sira-nia istória. Tanba ida-ne'e, hanesan diretór ezekutivu ne'ebé mai ho espíritu nasionalizmu, mai ho natureza rasik, ami esforsu an tomak para atu bele hakerek netik veteranu ida rua ninia istória. Barak mak mate, sira la hakerek sira-nia istória. Nune'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Arkivu Muzeu Rezisténsia iha misaun importante, tanba muzeu la'ós de'it rai objetu, maibé rai mós memória rezisténsia nian. Arkivu no Muzeu da Rezisténsia Timorense iha misaun importante ida ba futuru país ne'e nian. Tanba muzeu ne'e la rai de'it dokumentus antigus, fotografias ou objetus istórikus. Muzeu ne'e rai hela rezisténsia timorense nia klamar. Ne'e uma lulik memória nasionál nian. Ne'ebé ita-nia baiala sira-nia klamar hakmaun an ba. No ne'ebé moris nafatin espíritu husi sira ne'ebé saran buat hotu ba liberdade Timor-Leste nian. Iha didin lolon sira-ne'e nia leet, moris nafatin memórias husi luta povu Timor nian. Memórias sira ne'ebé marka ho sofrimentu, ho sakrifísiu, ho korajen no ho esperansa ne'ebé hakerek ho raan no terus. Muzeu ida-ne'e maka rai didi'ak no hakerek istória husi erói sira hotu ita-nia nasaun ne'e nian. Entretantu, serimónia lansamentu ne'e partisipa husi membru governu, Sekretáriu Estadu Kombatentes, Sekretáriu Estadu Igualdade de Jéneru, veteranus no seluk tan.